وسعه علم الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، وما لم يشاء لم يكن. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، علمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم افتح لنا فتوح العارفين، وارزقنا فهم النبيين، واجعلنا من عبادك الصالحين والمتقين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال مصنف رحمه الله تعالى: نفعنا الله بعلومه وبكتابه في الدارين، اللهم آمين يا رب العالمين. وبعد قال: anggaplah makhluk itu semasa kesusahan dan penderitaan sebagai tali cemeti dari Allah yang Maha Agung, yang dengannya Allah memukul kamu. Semasa kebahagiaan dan keselamatan, anggaplah makhluk itu sebagai tangan Allah yang memberi rezeki kepada kamu. Syarahan yang ke-51. Orang-orang yang taat kepada Allah itu menerima ganjarannya dua kali. Pertama, kerana ia meninggalkan dunia ini yang mana menurut kehendak hawa nafsu sahaja, dan ia mengambil dari dunia ini yang mana membolehkan ia beribadat kepada Allah. Apabila ia telah memusuhi dirinya dan melawan hawa nafsunya, dan ini telah terdiri teguh padanya, maka termasuklah ia dalam golongan orang-orang yang benar dan wali Allah. Maka masuklah ia dalam golongan abdal dan arifin, yakni orang-orang yang tahu tentang hakikat. Selepas itu barulah dia diperintahkan mengambil dan berhubung dengan keduniaan, kerana ada bahagiannya di dunia ini yang tidak boleh dibuang dan telah ditetapkan untuknya sahaja. Apabila perintah ini telah dilaksanakan, dia pun mengambil bahagiannya di dunia ini atau menerima penerangan tentang ilmu Allah. Dia berhubung dengan dunia dan bertindak sebagai kenderaan takdir yang dilantik olehnya, dan lakuannya dalam perkara itu tanpa dia terlibat di dalamnya dan tanpa keinginan atau maksud dan usaha dari diri dia. Dia diberi ganjaran kerana semua ini bagi kali yang keduanya, kerana dia melakukan itu semua kerana patuh kepada perintah atau bersesuaian dengan lakuan Allah dalam perkara itu. Dan kita sambung sikit lagi syarahan yang ke-50. Kemarin kita berbincang, kenapa speaker kita macam tu? Dia kuat, dia punya echo kuat. Echo itu ditutup, diperlahankan echo. Tak payahlah tung 2-3 tun tu. Okey. Kemarin kita berbincang berkaitan dengan apa? Butakan hati kamu kepada apa sahaja selain Dia, ai Allah, supaya kamu. Eko tak boleh tutup. Eko tutup habis. Tutup eko sini.
Siapa ekor dia kuat sangat? Kemarin kita berbincang terkait dengan apa tindakan kita. Apa tindakan kita untuk menyelamatkan kita daripada pengaruh makhluk dan benda daripada menguasai akal dan hati kita. Apa tindakan kita yang perlu kita ambil, yang perlu kita buat supaya makhluk dan benda tidak mempengaruhi akal dan hati kita. Jadi katanya, butakan hati kamu. Belajar kemarin sudah itu. Butakan artinya tidak melihat, tidak memandang, tidak melihat. Ataupun kita guna istilah tutup kemarin kan. Tutup pandangan akal dan hati kita daripada apa sahaja selain Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu kita bilang kemarin. Nah, macam mana mau tutup akal dan hati kita, pandangan akal dan hati kita daripada selain Allah Subhanahu wa taala? Nah, maksudnya jelas, jangan kita pikirkan melainkan untuk menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu. Ya kan? Jadi sesuatu yang sifat yang berupa makhluk maupun benda, jangan kita fikirkan melainkan untuk menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Jika tidak menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala, tidak perlu kita memikirkan. Nah, seolah-olahnya begitu. Faham kan? Nah, jadi kalau kita mau kepada telefon, nah telefon itu menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala kah? Nah, jika menghubungkan kita dengan Allah, sila fikir. Jika tidak menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala, maka jangan kita fikir. Contohnya begitu. Faham tak? Dan mungkin terjadi kadang-kadang kita fikir awalnya menghubungkan kita dengan Allah. Mungkin terjadi begitu, tapi kemudiannya memesongkan kita daripada Allah Subhanahu wa taala. Jelas kan? Dan mula memang menghubungkan kita dengan Allah. Tengok saja perhimpunan Maulidur Rasul. Tengok saja nasyid, tengok saja qasidah, tengok saja selawat. Nah, 2 bulan kemudian selawatnya hilang, qasidahnya hilang, nasyidnya hilang, semuanya hilang. Nah, akhirnya berdosa dalam diam. Kan? Nah, itu yang terjadi. Nah, jadi metodenya adalah, metod asasnya yang kita bilang adalah jangan kita berfikir sesuatu yang tidak menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, selepas berfikir itu nantinya dia mempengaruhi rasa dan perasaan kita. Betul kan? Nah, kau pikir-pikir saja si apa namanya? Jamal Pak Tongkol itu sila. Kau pikir-pikir saja si Bang Jamal kau itu. Nah, akhirnya dia mempengaruhi akalmu, dia mempengaruhi hatimu. Nah, ketika dia mempengaruhi hatimu, nah cemburu kau menjadi-jadi. Tidak padan-padan. Ya kan? Cemburu menjadi-jadi, melampau-lampau gitu kan. Nah, itu yang akan terjadi. Paham tak? Nah, sebab itu mudahnya adalah yang masuk ke dalam akal dan hati kita adalah sesuatu yang menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, sekiranya tidak menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala, maka abaikan. Seolah-olahnya begitu. Okey? Dan kita juga telah berbincang kemarin, kenapa kita perlu Kenapa kita perlu memandang Allah? Kenapa pandangan kita hanya perlu Allah sahaja, tidak yang lain? Nah, kita pun diajar, kita pun telah memberikan penjelasan bahawa yang maha wujud itu adalah Allah Subhanahu wa taala. Sedangkan makhlukat, sekalian makhluk, yang namanya makhluk, pada hakikatnya ataupun tidak wujud pada hakikatnya.
Jika tidak wujud pada hakikatnya, maka tidak mempunyai apapun kuasa. Ya kan? Yang mempunyai kuasa itu adalah yang wujud pada hakikatnya. Itu kita belajar kemarin. Ada lagi kan? Nah, itu kita belajar kemarin. Yang mempunyai kuasa itu adalah yang wujud pada hakikatnya. Adapun yang tidak wujud pada hakikatnya, bukan lagi kuasa apapun tidak ada. Nah, apabila kita sebut yang tidak wujud pada hakikatnya, siapa? Makhlukat. Makhluk, sekalian makhluk adalah yang wujud tidak pada hakikatnya. Maka antara makhluk itu adalah manusia. Nah, perhatikan diri kita, kita manusia. Apa kuasa, jangan kuasa lagi. Apa yang kita ada, milik mutlak kita, atas sifat wujudnya diri kita, tidak pada hakikatnya. Apa yang kita ada? Fahamkah soalan? Apa yang kita ada, yang kita boleh declare bahwa itu kita, itu milik kita. Seperti mana kita bilang sekarang, tangan-tanganku, kaki-kakiku, mata-mataku, telinga-telingaku. Kan? Semua aku, dia bilang begitu kan? Nah, sekarang matamu dipinjamkan oleh Allah, kakimu dipinjamkan oleh Allah, bahkan seluruh dari kepala sampai kaki, apa yang ada di luar dan di dalam semuanya dipinjamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Lalu apa yang kau ada? Nah, itu pertanyaan. Paham betul? Apa yang kita ada? Nah, melainkan semuanya pinjaman daripada Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu adalah dalil akli, dalil akal yang menunjukkan bahawa wujud kita bukan wujud yang hak, bukan wujud yang pada hakikatnya. Ya, memang ada, tapi bukan pada hakikatnya. Kenapa? Kerana wujud pada hakikatnya terkait dengan 5 sifat. Belajar sudah kemarin, belajar sudah sebelum-sebelum ini, kan? Yang dinamakan wujud pada hakikatnya, yang dinamakan ada pada hakikatnya, mesti terkait dengan 5 sifat. Dan 5 sifat itu pertama qidam, yang kedua baqa, yang ketiga mukhalafatuhu lil hawadis, yang keempat qiyamuhu bin nafsih, dan yang kelima wahdaniyah. Nah, adakah pada makhluk 5 sifat ini? Pada malaikat tiada. Pada jin tiada. Pada manusia tiada. Pada langit tiada. Pada bumi tiada. Pada angkasa raya tiada. Pada haiwan tiada. Nah, kesimpulannya tiada pada sekalian makhluk. Lalu ada pada siapa? Hanya pada Allah Subhanahu wa taala. Maka Allah wujud yang hak dan sekalian makhluk itu wujud yang tidak hak ataupun wujud yang tidak pada hakikatnya. Jelas kan? Nah, kerana itu makhluk semuanya binasa. Ya kan? Makhluk semuanya ada awal, ada permulaan, ada kesudahan. Makhluk semuanya ada binasa. Makhluk sama saja. Ya kan? Makhluk tidak mampu berdiri sendiri. Dan makhluk tidak ada yang sifatnya sa, sifatnya esa, tidak ada. Nah, kalau sudah demikian, wujud kita pun bukan wujud pada hakikatnya. Lalu apa mungkin kita ada kuasa? Jelas kan? Nah, jawapannya kita tidak mempunyai apapun melainkan dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Nah, kerana itulah kita dilafazkan dengan satu kesedaran oleh Allah Subhanahu wa taala, la haula wala quwwata illa billahil aliyyul azim. Nah, itu. Dengan la haula, tidak ada daya upaya, tidak ada daya dan upaya, la haula wala quwwata,
La haula, tidak ada daya. Wala quwwata, tidak ada upaya. Illa billah, melainkan dengan Allah. Dengan Allah itulah bilang izin. Dengan Allah itulah yang kita bilang izin. Illa billahil aliyul azim, melainkan dengan izin Allah subhanahu wa ta'ala yang maha gagah lagi maha perkasa, lagi maha mulia. Nah itu. Okey. Nah justru kita tidak mempunyai apapun, maka tidak ada yang memudaratkan, tidak ada yang memanfaatkan. Maka dari sisi makhluk tidak ada yang boleh mendatangkan kemudaratan dan tidak ada yang boleh mendatangkan kemanfaatan melainkan dengan izin Allah. Nah, jelas sudah. Gitu kan? Nah, kenapa begitu? Kerana tidak ada daya dan upaya. Gitu kan? Tidak mungkin begitu, bah. Ular kapak itu kalau dia patuk kita, dia digigit kita, masuk hospital, kita boleh mati. Ya kan? Nah itu datang dari mana? Daripada mana? Bukankah ular kapak itu mempunyai kekuatan untuk mematikan kita, mematikan manusia, atau mematikan apa-apa pun yang dia gigit? Nah itu fahaman kita. Nah hakikatnya ular kapak itu pun tidak mendatangkan mudarat dan manfaat melainkan dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Kerana dia adalah makhluk juga. Ya kan? Nah wujudnya bukan hakikat. Wujudnya hanya majaz, gitu kan? Nah kiaskan kepada hal-hal yang lain. Nah, maka kita dapati dalam Quran pisau tidak melukakan Nabi Allah Ismail alaihissalam. Padahal pisau yang dimiliki Nabi Ibrahim alaihissalam menurut hadis Nabi SAW sangat tajam. Boleh saja membelah batu-batuan. Nah, batu-batuan itu boleh terbelah, kan? Nah kalau pisau kita di dapur itu batu-batuan, pisau kita yang rusak. Ini batu-batuan boleh terbelah, tajam, kan? Nah ternyata tidak melukakan Nabi Allah Ismail alaihissalam. Demikian juga api yang besar menggunung, tidak membakar Nabi Ibrahim alaihissalam walau sedikit pun. Nah itu dalil naqli, dalil Al-Quran yang menunjukkan bahawa api tidak boleh memudaratkan, pisau tidak boleh mendatangkan kemudaratan. Bukan saja kemudaratan, manfaat pun tidak boleh, melainkan dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Nah, jelaskah? Jadi yang kita boleh makan nasi masak dengan apa? Masak dengan apa? Masak dengan api, masak dengan elektrik. Nah, semuanya dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Okey. Jadi itu yang kita belajar kemarin. Apa lagi? Tidak ada yang menolak pemberian atau memberi, dan semua itu juga melainkan Allah Subhanahu wa taala. Nah, maksud jelasnya adalah kerana berada di bawah aturan Allah Subhanahu wa taala. Nah, Allah Subhanahu wa taala mengatur, kan? Nah, dia mengaturkan hari ini berlaku kemudaratan kepada kita dengan sebab ular misalnya, kan? Nah, pada hari yang lain berlaku manfaat kepada kita dengan sebab apa dan sebagainya, begitu. Jadi ada kemudaratan, ada manfaat yang diizinkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada makhluk-makhluknya. Kan? Jadi malaikat boleh mendatangkan kemudaratan dan boleh mendatangkan manfaat kepada kita. Kepada kita manusia. Jin juga boleh mendatangkan kemudaratan dan boleh mendatangkan manfaat kepada manusia dengan izin Allah, begitu maksudnya. Kan? Begitu jugalah langit, bumi, alam semesta. Nah, boleh mendatangkan kepada kita kemanfaatan dan kemudaratan dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Justru mereka sekalian adalah makhluk Allah Subhanahu wa taala. Nah, hari ini kemarin Allah Subhanahu wa taala mendatangkan lagi sekali air bah. Dan di Melaka, teruk, di Ian pun kena, ya kan? Lagi sekali Allah mendatangkan air, berserta dengan air itu adalah izin kemudaratan. Nah, berlaku kemudaratan. Ya kan? Faham ke, Jul? Nah, artinya apa? Artinya mutlak pada Allah Subhanahu wa taala itu seluruh qudrah wal iradah. Seluruh qudrah
yang kita terjemahkan dengan makna kekuatan, kuasa, kekuatan. Wal iradah yang kita terjemahkan dengan makna kehendak. Ya kan? Seluruhnya mutlak bagi Allah Subhanahu wa taala. Nah, justru pandanglah Allah. Jangan pandang selain Allah Subhanahu wa taala. Justru lihatlah Allah. Jangan lihat selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Justru fokuslah Allah. Jangan fokus kepada selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Nah, inilah sebahagian daripada kegagalan kita selama ini. Kan? Gagal kita memfokuskan akal dan hati kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, akal dan hati kita fokus kepada yang lain-lain saja. Dengan Jul, sampai-sampai kebesaran Allah tidak menempat langsung di akal dan di hati kita. Kan? Kebesaran Allah menempat di mana? Di lidah kita saja. Nah, bercakap macam waliullah sudah kita. Ya kan? Nah, ketika bercakap kita macam waliullah sudah tahu kan? Allah begitu, kebesaran Allah begitu, kebesaran Allah begini. Hebat tuh kita ketika kita bercakap. Ketika kita melantunkan sesuatu, hebat kita. Nah, jadi dalam konteks kita berdepan, ketika kita berdepan ataupun kita berlaku kepada kita, nah, kitalah manusia yang paling gagal sekali. Kebesaran Allah tidak ada lagi pada akal dan pada hati kita, cuma di lidah kita semata-mata. Nah, itu yang bilang Nabi SAW. Yaquluna bi alsinatihim laisa fi qulubihim. Al-Quran bilang begitu juga. Di antara sifat orang-orang munafik itu, mereka berkata dengan lidah. Nah, cakap mereka macam waliullah saja. Kan? Bercakap mereka. Yaquluna bi alsinatihim laisa fi qulubihim, tetapi tidak pada hati mereka. Nah, hati jauh langsung dengan Allah Subhanahu wa taala. Enggak? Okey. Justru belajar kita ya, kita belajar untuk kembali memandang Allah Subhanahu wa taala. Hanya mungkin ketika kita belajar ini sembang kita besar saja, sembang kita lebih saja. Kan? Moga-moga seperti mana kita sembang begitu berakal dan hati kita. Okay. Nah, kita sambung. Anggaplah makhluk itu semasa kesusahan. Ayat ini terbalik ya. Kalau diikutkan, semasa kesusahan dan penderitaan, anggaplah makhluk itu sebagai tali cemeti dari Allah yang Maha Agung. Nah, ayatnya begitu yang betul. Terjemah terbalik. Semasa kesusahan dan penderitaan. Nah, itu kita lalui kan? Kerana kita akan berdepan dengan apa yang namanya ujian. Dan ujian itu ada 3 bentuknya. Ada 3 nama. 3 nama. Satu nama malapetaka mungkin. Satu lagi disebut dengan musibah. Satu lagi disebut dengan bala bencana. Nah, apapun istilah, dasarnya adalah ujian. Ya kan? Dan ujian itu nantinya akan menjadikan manusia khususnya terpecah kepada 2 golongan. Golongan yang kembali kepada Allah. Nah, itu pertama. Golongan yang kembali kepada Allah dengan sifatnya mencari Allah, mempelajari, mengenali dan sebagainya. Golongan yang kedua adalah golongan yang jauh daripada Allah Subhanahu wa taala, yang memungkinkan jadi syirik, jadi nifak dan sebagainya. Berarti ada 2 golongan. Dengan ujian Allah Subhanahu wa taala tersebut, nah, manusia menjadi 2 golongan. Golongan yang kembali kepada Allah dan taat dan patuh kepada Allah, manakala golongan yang kedua adalah golongan yang jauh langsung daripada Allah dan meninggalkan ketaatan dan kepatuhan kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, ada 2 golongan. Jadi kita mau bercakap di sini
Semua orang melalui ujian. Nah, tidak kira apa, siapa mereka. Jauh dari Allah kah, dekat dengan Allah kah. Semua melalui ujian, semua orang. Yang kemudiannya baru menentukan jauh dari Allah atau dekat dari Allah SWT. Nah, bagi orang yang melalui ujian semasa kesusahan dan penderitaan, nah itu ujian. Apabila kita berdepan dengan ujian, di sana ada kesusahan dan ada penderitaan. Mungkin kesusahannya besar, mungkin kesusahannya kecil, gitu kan? Mungkin penderitaannya besar, mungkin penderitaannya kecil, macam-macam. Kan? Macam Fas penderitaannya besar, apabila Bashir Ahmad lari meninggalkan dia bersama dengan 20 orang anak, dia mau jaga sorang-sorang. Kan? Jadi penderitaannya besar, Fas kan? Nah begitu. Nah ada orang penderitaannya kecil saja. Kan? Macam Jul. Kan? Yanti lari meninggalkannya, pulang ke Indonesia. Kan? Jadi penderitaan itu kecil saja. Nah kau pulang saja bah. 1 pergi 10 datang bilangnya Jul. Penderitaan itu kecil saja Jul kan. Di samping itu masih ada Mia Jalifa. Masih ada si Jetun Simpang 3. Jadi dia heran apa anak kecil penderitaannya itu kecil. Contohnya begitu. Nah itu yang dilalui oleh manusia kan. Okey. Jadi katanya anggaplah makhluk yang namanya manusia. Nah, kita bercakap tentang manusia tadi kan. Padahal makhluk itu luas. Bukan saja minda kita untuk melihat keluasan makhluk Allah Subhanahu wa taala ini, tapi kita spesifik saja manusia. Jadi anggaplah makhluk itu. Kalau Jul tadi, anggaplah makhluk yang namanya Yanti. Binti apa? Aku tidak tahu Jul. Nama Indonesia. Binti apa? Ha? Binti Gulam. Binti Gurami. Kau ni merepet. Bermana ada Gurami itu ikan. Ha? Nah, aku tidak tahu binti apa. Okey? Anggaplah makhluk itu. Nah, yang tadi bilang Fas, Bashir Ahmad. Nah, itu kan manusia. Nah, kalaupun makhluk itu bukan manusia, apa saja yang menjadi kepayahan, menjadi kesusahan kepada kita, nah anggaplah makhluk itu, kita bilang makhluk saja, sebagai tali cemeti. Tali cemeti. Cemeti tahu tak? Ha? Rotan tahu rotan? Nah, cemeti itu seperti rotan, cuma dia bersifat seperti tali. Nah, orang dulu-dulu guna untuk mencambuk, bilang kan, mencambuk merotan. Faham tak? Nah, itu cemeti. Jadi katanya, anggaplah makhluk itu semasa kesusahan dan penderitaan ai melalui ujian sebagai tali cemeti dari Allah yang Maha Agung. Anggap saja seperti Allah memukul kita. Seolahnya begitu. Nah, ketika kita menghadapi kesusahan, penderitaan, anggap saja seperti kita dipukul oleh Allah Subhanahu wa taala dengan tali cemetinya. Untuk apa? Supaya kita kembali kepadanya, kembali mengingatinya daripada kelalaian-kelalaian dan kealpaan-kealpaan kita terhadapnya. Faham tak? Nah, itu maksud. Anggaplah makhluk itu semasa kesusahan dan penderitaan yang kita lalui sebagai tali cemeti dari Allah. Sebagai rotan, tali cemeti. Jadi kalau susah mau tali cemeti, faham, rotan saja. Sebagai rotan daripada Allah yang Maha Agung, yang dengannya Allah memukul kamu. Jadi Allah memukul kita melalui makhluknya. Ini yang kita belajar nanti. Ada pelajarannya yang kita belajar. Kita akan belajar bahwa Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita baik melalui makhluknya dan menjadikan kita rusak juga melalui makhluknya. Ini kita akan pelajari dalam syarah ke depan. Nah, ada orang yang jadi baik sebab orang lain. Ya kan? Ada orang yang jadi jahat juga sebab orang lain. Betul Bangkil kan?
Nah, yang kau ikut itu bagus saja, dia masjid, surau, kuliah, mengaji. Nah, kau pun akan bagus, Pak. Tapi kalau yang kau ikut itu hantu, lebih dari hantu, nah mana mungkin kau akan jadi baik, Pak. Dia hisap gam, kau akan hisap gam, Izi. Dia hisap syabu, kau pun akan hisap syabu. Begitu, Pak. Dia meraba anak darah orang, kau pun akan meraba juga, Pak. Nah, itu. Faham tak? Nah, kenapa? Karena kau mengikut orang yang salah. Jelas kan? Sama saja perempuan, Pak. Faham tak betul? Nah, kau kalau ikut pramugari lain itu, kau pun jadi pramugari lain juga, Pak. Nah, kau pakai belah sampai punggung. Kau tonggik saja nampak punggung kau. Tahu tak? Nah, jadi jangan. Faham tak? Nah, apabila kau terlalai, itu isunya. Apabila kita terlalai, terleka, nah Allah Subhanahu wa taala akan menggunakan makhluknya juga, khususnya manusia. Faham tak? Untuk memberi peringatan kepada kita. Ada dua cara bilang para ulama. Satu cara yang mubasyarah, artinya dia datang memberi peringatan kepada kita. Nah, itu satu cara. Nah kan? Jul, jangan kau begitu, Jul. Ini salah, Jul. Nanti begini-begini. Nah, itu satu cara. Nah, cara yang kedua adalah Allah mendatangkan kemudaratan melalui orang lain. Faham tak? Nah. Jelas? Allah mendatangkan kemudaratan kepada kita. Nah, ketika Allah mendatangkan kemudaratan kepada kita, berarti mudarat itu akan berlaku kepada kita. Nah, patah tangan kah, patah kaki kah, macam rantau. Ya kan? Nah, Allah mendatangkan kemudaratan kepada dia. Melalui siapa? Melalui kawannya sendiri kan. Betul kan rantau kak? Kawan kau sendiri kan? Dia yang wili kan? Kau di belakang, betul? Nah, motosikal rantau. Dia punya, dia baru korek enjin saja. Nah, kawan dia mau tes tidak berani. Nah, kawannya yang berani itu tes, pum, patah kaki dia. Nampak tak? Nah, kerana patah kaki itu dia jadi bagus. Faham tak? Rantau kamu orang ini, bukan orang lain, rantau kamu orang. Mengaku tak? Tidak mau terima. Terima. Nah, rantau kamu orang tuh. Betul kan rantau? Betul kan ceritanya begitu? Nah, patah kakinya. Allah Subhanahu wa taala Maha Pengasih, Maha Penyayang. Sembuhkan kakinya. Nah, sembuh sudah. Kan? Nah, jadi penjelasan musyrif kita, mursyid kita di sini, anggaplah kesusahankah, penderitaankah yang kita lalui itu sebagai rotan dari Allah yang Maha Agung, yang dengannya, dengan rotan itu, rotan itu Allah memukul kita. Nah, kenapa Allah memukul kita? Supaya kita sedar. Nah, itu sedar dari apa? Sedar dari kelalaian, sedar dari kealpaan. Nah, kita lalai saja, kan? Kita alpa saja. Sudah sedar umur 20 sudah sorang-sorang. Ya kan? Lalai saja, alpa saja. Sudah sedar umur 30 sudah. Baru mau jadi elok macam mana? Ya kan? Okey. Semasa kebahagiaan dan keselamatan, adapun semasa kita bahagia dan selamat. Nah, bahagia artinya kita tidak berdepan dengan kesusahan dan penderitaan. Nah, seronok saja kita, happy saja kita, bahagia saja kita, dan selamat saja kita. Nah, anggaplah makhluk itu sebagai tangan Allah. Jadi bagaimana sikap kita terhadap makhluk? Anggap saja makhluk itu sebagai tangan Allah. Tangan. Nah, jangan kau paham tangan ya. Dalam kita Ahlussunnah wal Jamaah, mazhab Ahlussunnah wal Jamaah, tangan diterjemahkan kepada kuasa. Nah, nanti kau paham tangan, Allah punya tangan macam kita, nah itu salah, Wahabi sudah. Ya kan? Anggaplah makhluk itu sebagai tangan kuasa Allah yang memberi rezeki kepada kamu, memberi rezeki kepada kita. Nah, jadi
pertimbangan apa yang sedang kita bercakap ini? Pertimbangan pandangan kita terhadap makhluk Allah Subhanahu wa taala. Nah itu. Pertimbangan pandangan kita terhadap makhluk Allah Subhanahu wa taala. Jangan sampai dia menguasai akal dan hati kita, atau dalam arti kata yang lain kita bertuhankan dia. Nah, berapa ramai orang yang bertuhankan kepada makhluk yang namanya manusia. Tidak yakin dia dengan Allah, tapi sangat yakin dia dengan manusia. Ya kan? Tidak yakin dia dengan agama, tapi sangat yakin dengan peraturan-peraturan yang dibuat oleh manusia. Ya kan? Tidak yakin dia dengan Allah, tapi sangat yakin dengan dengan lawan adab itu apa? Civic moral. Sangat yakin dia dengan moral yang diwar-warkan, yang dicakap-cakapkan oleh manusia. Sedangkan adab yang diwar-warkan oleh Allah dia tidak yakin. Nah itu. Nah kesimpulannya, orang lebih yakin kepada apa yang dibuat oleh makhluk, orang lebih yakin kepada peraturan yang didatangkan daripada makhluk, dan orang lebih yakin dengan moral yang dicetuskan oleh makhluk. Yang datang daripada Allah, nah hilang sudah keyakinan. Orang tidak yakin. Orang tidak yakin dengan Allah, orang tidak yakin dengan agama yang didatangkan oleh Allah, dan orang tidak yakin dengan adab-adab yang telah dikemukakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Fahamkah? Nah akhirnya rusak hidup semua. Nah, jadi selesai sudah kita syarahan yang ke-50. Nah, kutip pelajaran-pelajarannya supaya kita menjadi orang yang hampir dengan Allah, bukan menjadi orang yang jauh dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, hampir seperti mana yang kita jelaskan sudah maknanya supaya kita tidak syubhah. Hampir dengan makna Allah menerima diri kita dan sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, pakai saja makna itu supaya kita tidak terjebak dengan syubhah makna. Nah, kerana syubhah makna juga boleh merosakkan akidah kita. Seperti mana kita bilang tadi, tangan Allah. Nah, syubhah makna itu boleh merosakkan akidah kita. Kelompok-kelompok mujassimah, kelompok-kelompok musyabbihah, kelompok-kelompok mu'attilah. Nah, itu orang-orang yang syubhah dengan makna-makna yang sabit dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi kesimpulan daripada pelajaran ke-50 ini, kita sudah berada di kita sudah berada di poin ketiga dalam proses menghubungkan diri dengan Allah, yaitu Allah terima diri. Nah, poin itu menjadi perbincangan kita. Okey? Dan mudah-mudahan menjadi pelajaran. Nah, jangan leka lagi, jangan biarkan. Sekarang kita usahakan. Okey. Nah, kemudian kata musannif, kita masuk syarahan yang ke-51. Nah, sinopsis syarahan yang ke-51 ialah, panjang sinopsisnya ya, tapi Walid andaikan secara ringkas. Implikasi daripada hamba-hambanya yang dekat dengan Allah Subhanahu wa taala dan hamba-hambanya yang jauh dengan Allah Subhanahu wa taala. Itu secara ringkas ya. Apa implikasinya orang-orang yang dekat dengan Allah dan apa implikasinya orang-orang yang jauh dengan Allah Subhanahu wa taala. Itu sinopsis syarahan yang ke-51. Nah, keseluruhannya kita ada berapa syarahan? Kita ada 80 syarahan kan? Ya, kita ada 80 syarahan. Nah, berarti kita ada 30 syarahan lagi untuk kita habiskan. Okey. Jadi ringkas. Nah, itu ringkasnya ya. Sinopsis kepada syarahan yang ke-51 adalah mursyid kita, Maulana mursyid kita Abdul Qadir Jailani rahimahullah ta'ala mau menerangkan kepada kita implikasi
terhadap orang yang dekat dengan Allah dan implikasi terhadap orang yang jauh dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, kerana kita ada dua saja keadaan dekat dengan Allah ataupun jauh daripada Allah. Nah, dan kita belajar sudah melalui syarahan yang ke-50 sana. Betapa pentingnya kita dekat dengan Allah Subhanahu wa taala supaya selamat kita. Selamat akidah kita, selamat ibadah kita, selamat adab kita. Dan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala juga dengan keselamatan di hari akhirat kelak. Nah, sehingga kata musannif, orang-orang yang taat kepada Allah itu menerima ganjarannya 2 kali. Nah, rupa-rupanya orang yang taat dan patuh kepada Allah Subhanahu wa taala menerima 2 kali ganjaran. Satu ganjaran, nah Walid istilahkan dulu ya. Satu ganjaran ketika di hari akhirat kelak. Dan lagi satu ganjaran ketika di dunia ini. Jadi kita akan berbincang 2 ganjaran. 2 ganjaran ai 2 kali. Kali pertama kita terima di dunia ketika hidup. Nah, kali kedua kita akan terima di hari akhirat kelak. Hari yang tidak ada manfaat apapun anak pinak kita maupun harta benda kita. Nah, pada hari itu tidak ada manfaat apapun. Kau kaya kah? Kau cantik kah? Kau macam mana kah? Nah, semua itu tidak memberi manfaat apapun. Yang memberi manfaat kepadamu ketika itu adalah hubunganmu dan perhubunganmu dengan Allah Subhanahu wa taala. Yang lain-lain tidak memberi manfaat apapun. Ya kan? Nah. Dan satu lagi ganjaran ketika kita hidup di dunia ini. Nah, yang kita mau fokuskan mungkin dua-dua. Tapi Walid terasa mursyid kita mau bercakap terutamanya ketika di dunia ini. Ya kan? Ganjaran. Nah, kita punya doktrin ya. Walid lebih senang doktrin menyebut ganjaran daripada menyebut pahala. Kerana doktrin pahala pada Walid adalah doktrin yang salah. Walaupun ada kebenarannya pada sisi orang awam. Ya kan? Pada sisi orang awam nah ada kebenarannya. Tapi pada sisi kita orang-orang yang nah, Walid susah hati saja. Ada kereta masuk Walid susah hati saja. Nah, pada sisi kita orang-orang yang punya pengetahuan, nah sangat tidak wajar Pak untuk kita mendoktrinkan pahala. Ya kan? Dia ada 2 doktrin yang para ulama sepakat. Satu dibilang kebajikan. Ini sudah ya. Satu dibilang kebajikan ya, doktrin kebajikan. Nah, kamu orang kutip je istilah-istilah ini penting. Satu doktrin kebajikan. Satu kebajikan. Dan lagi satu ganjaran. Nah, ini doktrin-doktrin yang disepakati ulama. Adapun yang tidak disepakati berarti ada khilaf dan sebagainya adalah pahala. Tapi orang banyak pakai yang ini. Nah, sebab itu bulan puasa saja ramai orang mau buat pahala. Bulan puasa ramai orang mau buat pahala. Itu jam ada yang mau sedekah, mau kasih itu, mau kasih ini. Mau buat kenduri lah itulah. Padahal dia tarawih pun tidak buat. Sembahyang pun tidak. Kan? Perhatikan bulan puasa. Ramai saja orang mau buat itu, mau buat ini. Allah, Masya Allah. Ada 2-3 biji kereta ada cross. Tadi Walid batal sudah. Ada orang mau datang berubat malam ini, Walid batal sudah. 2 orang. 3 orang. Bilang tak larat. Harap-harap bukan datang berubat. Amin ya Rabbal Alamin. Okey. Nah, sekarang kita sebutkan ya supaya kita jelas. Doktrin pahala
Walaupun yang sepakat para ulama adalah kebajikan dan ganjaran, ganjaran pun masih kurang. Yang paling besar adalah ini. Yang paling yang paling majority ulama. Yang ini pun kurang. Biasanya yang pakai istilah ini adalah fuqaha. Para fuqaha, ahli-ahli fiqh, ulama-ulama fiqh banyak pakai istilah ini. Sedangkan ulama-ulama tasawuf banyak menggunakan istilah ini. Dan istilah ini digunakan oleh orang awam saja. Nah, sebab itu doktrin pahala bermaharaja lela di luar sana. Semua orang mau buat pahala, yang tidak sembahyang pun dia mau buat pahala juga. Kan? Nah, kita belajar sudah, jika kita tidak mendirikan sembahyang yang fardu, maka tidak ada pahala yang lain. Kan? Jadi tidak ada kebajikan, tidak ada ganjaran, tidak ada pahala sekiranya kita tidak mendirikan salat fardu. Nah, di mana referensi kita? Di mana rujukan kita rantau? Nah, syarahan 458 kau ni. Betul kah? Syarahan 48. Betul kah? Betul kah rantau? Betul. Betul syarahan ke-48. Nah, kau kena tengok balik. Betul. Nah, dia ada dalam kitab kita semuanya. Syarahan ke-48. Nah, itu kita belajar tentang apa? Panjang kita belajar. Tapi kesimpulannya, sekiranya kita tidak mendirikan yang difardukan oleh Allah Subhanahu wa taala, khususnya salat. Nah, kita tidak mendirikan salat fardu. Nah, ketika itu kita tidak punya hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Ya kan? Tidak wajar perhubungan wujud tanpa hubungan. Wujudnya perhubungan adalah kerana hubungan, betul? Paham Anjung? Anjung memberi seseorang bunga. 3 kuntum bunga mawar, kalanya pink. Nah, Anjung berikan kepada seseorang. Nah, ini kuberikan kepadamu. Nah, kenapa Anjung memberikan bunga itu? Nah, kerana hubungan di situ kan? Nah, kemudian baru wujud perhubungan. Jelas kah? Paham Jul? Nah, kau jangan sewenang-wenangnya kasih bunga kepada orang Jul. Melainkan kau memang ada hubungan dengan dia. Takut nanti datang boyfriendnya, dia pukul kau. Kau bagus-bagus kasih dia bunga kan. Datang boyfriendnya, dia pukul kau. Tapi kau bernasib baik kerana kau pandai lawan. Itu Jul hebat orangnya. Okey. Faham tak? Nah, itu penjelasan mudah. Silakan. Macam mana? Putus hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala kafir atau tidak? Itu soalannya. Kalau ikut ulama usuluddin jadi kafir. Itu pendekatan usuluddin lah, fatwa jadi kafir kedak ni pendekatan usuluddin. Nah, kita jawab secara usuluddin. Nah, jadi kafir itu antaranya adalah kerana putusnya keyakinan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita pakai istilah usuluddin. Putusnya keyakinan kita kepada Allah Subhanahu wa taala atau meyakini makhluk memberi bekas, contohnya begitu. Nah, itu bentuk putusnya hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Dia tu perkara fake. Dia tu perkara bersabit dengan fake. Sebab itu kita sebut perhubungan. Okey, jadi kita jelaskan soalan Pak Haji kita ya. Hubungan satu dan yang kedua perhubungan. Hubungan ini dia terkait dengan tauhid. Kita sebut kaitan dulu. Okey, hubungan dia terkait dengan tauhid ataupun istilah lain adalah yakin. Ini kaitan dia ni. Dan semaknalah apa-apa yang semakna.
Sedangkan perhubungan ni dia terkait dengan fiqh ataupun amal. Dan istilah-istilah yang berkaitan. Jadi Pak Haji tanya atas ni, orang tu tak solat yang fardu. Solat yang fardu tu adalah amal. Jelas tak? Nah, kenapa dia tak solat yang fardu? Kerana dia tidak ada keyakinan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, justru hukum tak ada keyakinan kepada Allah Subhanahu Wa Taala itu apa? Ulama usuluddin hukumkan itulah batal iman. Dalam konteks kita jawab dalam konteks ilmu tasawuf, tapi kepada usuluddin. Okey? Ilmu tasawuf kata batal iman. Ilmu fiqh kata murtad. Istilah. Manakala ilmu usuluddin kata, boleh nampak itu? Ini usuluddin atau tauhid lah selalu kita sebut. Ini fiqh dan ini tasawuf. Boleh nampak tak konsep pendekatan? Dia macam tu. Jadi Wan Ji tanya tadi, okey, orang tu tidak mendirikan salat. Nah, dia tidak mendirikan salat jika berasaskan kepada tidak yakin dengan hukum salat yang wajib itu. Nah, itu yang membatalkan iman dia. Nanti kita baca kitab tu insya-Allah. Saya duk fikir-fikir dah nak mengemukakan kurang-kurangnya anak-anak kita Sabah ni dia balik nanti dia sekurang-kurangnya dia ada satu kitab tahqiq. Satu kitab tahqiq sekurang-kurangnya. Jangan dia balik dengan tak ketahuan hala punca juga. Datang tak ketahuan hala punca, datang pening, balik pun pening. Nah, kita tak mau macam tu. Kan? Datang pening, baliknya stres, elok, okey je, cantik je. Gitu kan? Mau balik sudah tu ayat tu. Mau pulang sudah kah? Siapa yang mau pulang, mohon sila kemukakan permohonan. Okey. Ya, Haji. Keyakinan. Keyakinan, dari segi keyakinan. Keyakinan terkait dengan tauhid yang kita sebutkan tadi. Terkait dengan hubungan. Terkait dengan tauhid. Jadi kita dalam konteks ilmu tasawuf, kita bincang dua-dua. Kan? Kita bincang dua-dua. Kan? Jadi kita sebut hubungan perhubungan. Jadi dari segi perhubungan, mestilah dalam bentuk perilaku, dalam bentuk amalan. Contohnya dia pergi sembah tokong kah? Dia pergi sembah pokok-pokok kah? Nah, bentuk-bentuk syirik begitu. Kan? Adapun dalam soal hubungan adalah sesuatu yang terkait dengan keyakinan dia. Dia putus keyakinan. Itu maksudnya. Jadi Wajib tanya soalan saat ni, pagi dia beriman, petang dia kafir. Berdasarkan kepada hadis. Nah, isu tu adalah isu keyakinan. Para ulama berbahas tentang hadis itu. Nah, apa yang menyebabkan dia pagi beriman, petang dia kafir? Nah, pagi dia tak yakin, petang lagi dia yakin pula. Petang dia yakin, pagi dia tak yakin pula. Jadi hadis ini nak beri gambaran kata iman kita tu jadi cacar marba. Atau sisi lain, keyakinan umat ini jadi cacar marba. Ada yang yakin, ada yang tak yakin. Itu maksudnya. Kan? Dia tidak dapat meyakini secara solid. Tidak dapat keyakinan secara solid. Nah, itu isu dia. Dan kita hal-hal sebegitu kita bimbang. Kan? Sebab ulama tidak khitab. Apakah beriman pagi beriman, petang jadi kafir itu merujukkan dia masih ada iman? Kan? Pagi dia kafir, petang dia beriman. Petang kafir, pagi beriman. Apakah menunjukkan dia masih ada iman? Nah, para ulama bersalahan pada hadis ini. Ada yang mengatakan ketika dia jadi kafir, batal imannya, maka batal lah. Melainkan dia kembali balik kepada iman dengan mengucap 2 kalimah syahadah. Ada syarat-syarat tertentu yang terkait. Sama dalam soal keyakinan, dalam soal hubungan maupun dalam soal perhubungan. Itu yang saya katakan tadi, nak kena baca juga satu teks. Kurang-kurangnya macam kita baca di Padang Temusu. Teks itu. Kan? Mudah-mudahan membantu kita insya-Allah. Dari sudut ilmu. Boleh clear macam itu dekat tu? Okey. Nah, tadi kita cerita apa? Kebajikan ya.
Kebajikan, inilah doktrin yang perlu ada pada kita. Majoritinya adalah kebajikan. Okey? Dan fuqaha banyak menggunakan doktrin ganjaran, manakala doktrin pahala adalah doktrin awam. Sebab itu orang awam bila sebut pahala saja mau kejar-kejar dia. Padahal belum tentu jadi pahala apabila tidak menepati syarat-syarat untuk sampai kepada terjadinya, pertama terjadinya kebajikan. Itu hal penting. Kan? Jadi kita orang-orang yang belajar, jadi kita harap jangan terdoktrin dengan doktrin pahala. Ya kan? Jangan terdoktrin dengan doktrin pahala. Okey? Aku buat ini kerana pahala, kerana pahala, kerana pahala. Nah, akhirnya merusakkan yang kita bilang hubungan dengan Allah Subhanahu Wa Taala itu tadi. Kenapa? Kerana Allah mengajar kita supaya apapun yang kita lakukan kerana Dia, bukan kerana pahala. Kerana pahala itu masih lagi menempati bahagian-bahagian makhluknya, kan? Begitu kan? Nah, kecuali orang awam saja. Nah, sekarang kita bercakap istilah ganjaran. Di kitab kita adalah istilahnya adalah ganjaran. Nah, ganjaran ialah apa yang akan berlaku. Itu kita bilang implikasi tadi, kan? Ganjaran dari segi maknanya ialah apa yang akan berlaku. Sifatnya adalah subjektif. Ganjaran sifatnya adalah subjektif. Yang kita katakan apa yang akan berlaku, ataupun istilah kita tadi adalah implikasi, kesan. Apa kesannya? Jika kita dekat dengan Allah, hampir kepada Allah dengan makna kita, ya, bukan makna syubha. Walid sangat bimbang kamu orang terpakai dengan makna-makna syubha. Jadi makna yang tidak syubhanya apa? Jauh dengan Allah, dekat dengan Allah, hampir dengan Allah. Nah, makna tidak syubhanya apa? Lina, kuat sikit kau. Suara lelaki kau hilang mana sudah? Nah, itu makna yang tidak syubha. Apa rantau? Lagi? Kasih kuat sikit kau. Boleh lihat kau jerit-jerit saja di atas kandang itu. Kambing-kambing itu semua dengar saja suara kau. Suara itu kau pakai, Jadi hampir dengan makna Allah menerima diri kita. Dan yang keduanya sempurna hubungan dengan Allah SWT. Dan itu adalah makna yang disepakati oleh para ulama luar daripada syubhah. Jelaskah? Nah, di sana kita jumpa sudah dengan istilah-istilah yang syubhah. Apa istilah-istilah syubhah yang telah kita jumpa? Bukan, tangan itu cerita lain, bangkil. Ini yang terkait dengan hal kita ini. Apa? Hampir. Nah, itu pun hampir kita sedang sebut ini. Bersatu. Nah, itu istilah-istilah yang mungkin menjadi syubhah. Nah, kalau orang itu tidak belajar seperti kita belajar, nah dia bilang bersatu itu, nah masuk dalam Tuhan, Tuhan masuk dalam dia. Nah, jadi wahdatul wujud. Seperti mana di Jawa itu kan, di Pulau Jawa, di Indonesia, sekarang Indonesia, dulu Jawa. Nah, munculnya aliran pemikiran wahdatul wujud. Nah, dasar wahdatul wujud itu adalah kesatuan dengan Tuhan. Jadi Tuhan adalah aku adalah Tuhan. Nah, itu. Maka di situlah penyelewengan berlaku. Maka sebab itu Walid tegaskan tadi, istilah sekiranya syubhah jangan kau cuba-cuba mau pakai. Nanti kita jadi seperti apa? Seperti wahdatul wujud itu. Fahamkah? Nah, itu contoh. Nah, sesat kita, menyeleweng kita. Nah, kalaupun kita benar, tetap apa yang kita lontarkan kepada orang awam itu salah. Fahamkah? Okey. Jadi katanya orang-orang yang taat kepada Allah itu menerima ganjarannya. Nah, istilah ganjarannya. Jadi oleh tafsir sudah, ganjaran itu adalah implikasi. Kan? Ganjarannya itu ganjarannya kita pakai istilah itu dan kita dhabitkan implikasi. 2 kali. Nah, dia ada 2 kali ganjaran. Nah, itu kelebihan orang yang taat.
Satu, ganjaran di hari akhirat kelak. Nah, itu tidak dapat dinafikan lagi. Banyak nas, banyak dalil nakli yang muncul daripada Al-Quran menyatakan kebaikan-kebaikan ataupun kebajikan-kebajikan, ganjaran-ganjaran yang akan diraih oleh orang-orang yang beriman, orang-orang yang taat dan patuh kepada Allah Subhanahu wa taala, orang-orang yang istilah kitanya hampir dengan Allah Subhanahu wa taala, dengan makna yang kita sebutkan sangat sepakat itu tadi. Allah terima dirinya, sempurna hubungannya dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, orang-orang ini akan menerima ganjaran-ganjaran besar di hari akhirat kelak. Antaranya Allah bilang dalam Quran, wa basyiril ladzi, selalu baca ayat itu dekat dengan kita. Wa basyiril ladzina amanu wa amilus salihat. Berilah berita gembira wahai Muhammad kepada orang-orang yang beriman dan beramal saleh. Beriman artinya orang yang punya hubungan, kan? Beramal saleh artinya orang yang punya perhubungan yang baik dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, berilah berita gembira kepada mereka wahai Muhammad. Annalahum, ke atas mereka, ai bagi mereka, jannatun tajri min tahtiha, syurga yang mengalir di bawahnya sungai-sungai. Nah, jangan ditanya Walid macam mana sungai mengalir di bawah syurga, Walid pun tidak tahu. Dengan sungai mengalir di bawah syurga. Wallahu alam. Dengan jannatun tajri min tahtihal anhar. Perkataan tahta, tahti itu maknanya di bawah. Gitu kan? Nah, macam mana mau tafsirkan sungai mengalir di bawah syurga? Nah, mungkin syurga itu terapung-apung seperti cerminnya. Kita lihat di bawah sana mungkin, nah, banyak sungai mengalir. Nah, mungkin begitu. Tapi andaian itu tetap salah. Tidak boleh kita mengandaikan begitu. Paham tak? Annalahum jannat, syurga. Tajri min tahtihal anhar. Kullama ruziqu minha, dan semua mereka akan mendapat rezeki. Kullama ruziqu minha min thamarat, daripada buah-buahan syurga. Nah, itu bilang Allah SWT. Itu ganjaran-ganjaran di hari akhirat. Nah, ada lagi selepas itu. Ada ganjaran-ganjaran ini bilang oleh Allah SWT. Walid membaca sudah pada kamu orang kan? Nah, sampai-sampai yang lelaki itu nantinya akan dipertemukan dengan bidadari-bidadari yang suci bersih. Kentutnya pun wangi jika dia kentut bajul. Betul bah. Kau tidak percaya ke bangkit? Kau ni ketawa saja. Allah, Masya Allah. Boleh baca ayatnya. Kullama ruziqu minha min samarati rizqa qalu hadha alladhi ruziqna min qabl wa utubihi mutasyabiha wa lahum fiha azwajun. Nah, itu ayatnya. Wa lahum fiha, dan bagi mereka, walahum fiha, di dalamnya, yakni syurga, azwajun, dipasangkan, mutahharatun, bidadari-bidadari. Mau pasang siapa? Kan? Dipasangkan dengan pasangannya, mutahharatun, yang suci bersih. Nah, itu boleh bilang tadi kentutnya pun mungkin wangi, dan mungkin dia tidak kentut. Kan? Walahum fiha azwajun mutahharatun. Nah, mutahharah itu artinya suci bersih. Masya Allah. Nah, sebab itu boleh bilang kaum ini, jangan kau suka tengok-tengok orang yang miskin-miskin itu. Kan? Jul pun serupa, jangan suka tengok orang miskin itu yang tidak cukup pakaian itu, jangan. Nah, kita tengok yang di akhirat nanti, bahwa Masya Allah, mutahharatun baqil. Nah, jadi kalau mutahharah itu artinya suci bersih. Nah, aku bilang tadi kentutnya pun wangi jika dia kentut. Kerana kentut yang busuk itu kita kan, kerana dalam perut kita ada tai bah. Allah ya Allah. Nah, itu ganjaran di mana? Di hari akhirat. Marah orang-orang perempuan ni, kami ni macam mana kami? Nah, Fas itu hari komplain dia. Saya macam mana ni di syurga? Nah, kau jadi ketua bidadari di dalam syurga. Nanti Bashir Ahmad jadi raja begitu, kau jadi queennya, permaisurinya di tepi. Nah, yang lain-lain itu, bidadari-bidadari itu di bawah jagaanmu bah. Masya Allah. Nah, karena itu jangan menderhakai Bashir Ahmad, okey? Fahamkah? Nah, sila jangan menderhakai Jamal Pak Tongkol. Nah, Atul pun serupa, jangan menderhakai Mael apa? Lupa sudah nama aku, lama tidak sebut. Buden ketot kau, jangan kau derhaka dia. Atul.
Nah, kau akan jadi permaisuri di tepi dia. Masya Allah. Okey. Nah, Lina dia tidak ada sebab dia fairy tale, dia terbang saja. Dalam syurga pun dia terbang, jangkit Mimi, Mimi pun terbang juga. Okey. Allah, itu di akhirat ya, ganjaran di akhirat. Nah, Walid bilang sudah tadi, ada lagi ganjaran yang kedua, yaitu ganjaran di dunia. Nah, berarti orang yang taat dan patuh kepada Allah Subhanahu wa taala itu umum kan? Taat dan patuh itu umum. Nah, Walid cakap dalam konteks ilmu tasawuf, orang yang punya hubungan yang baik dengan Allah dan perhubungan yang baik dengan Allah Subhanahu wa taala, mereka akan meraih dua ganjaran. Satu ganjaran di hari akhirat. Nah, satu lagi ganjaran ketika hidup di dunia ini. Nah, ini berarti dua ganjaran sudah. Nah, justru kenapa kita tidak mau taat dan patuh kepada Allah? Kenapa kita mau derhaka kepada Allah Subhanahu wa taala? Itu yang Allah Subhanahu wa taala tanya kita dalam Quran, penuh kepelikan. Kaifa takfuruna billah? Bagaimana kamu boleh kufur kepada Allah, wahai manusia? Kaifa, bagaimana? Takfuru, kamu boleh kufur. Allah tanya kita, bagaimana kamu boleh kufur kepada Allah, wahai manusia? Kaifa takfuruna billah wa kuntum amwatan, sedangkan kami, kata Allah, menjadikan kamu daripada mati. Fa ahyakum, kepada hidup, maka kami hidupkan kamu. Allah jadikan kita dari mati kepada hidup. Nah, mati semua kita kan? Mana ada orang datang dengan hidup? Siapa yang datang dengan hidup? Cerita. Tiada yang datang dengan hidup, bah. Semua orang datang dengan mati. Apa dalilnya? Apa dalilnya, Sofia? Dalil akal kau apa? Apa dalilnya kau datang dengan mati? Sama saja, Walid pun datang dengan mati, bukan hidup. Apa kau mau cerita pun macam mau terbang saja. Kenapa? Nah, ingat bilang ingat, tidak ingat bilang tidak ingat, terus senang. Mau berhenti sudah nih. Tidak ingat. Ingat. Ayam kampung. Bukan Walid tanya dalil nakli. Walid tanya dalil akli. Naqli itu dalil Al-Quran, dalil hadis Nabi SAW. Nah, sekarang dalil akli saja, yang tercetus dari akalmu, berarti pandanganmu. Pandangan kan? Akal, pemikiran, pandangan. Nah, pandanganmu sekarang, kau dengar sudah, belajar sudah. Nah, apa buktinya? Kau datang daripada mati. Kita semua datang daripada mati. Nah, apa buktinya? Nah, baru kau mau cari maklumat kah? Nah, Mimi, Mimi. Kasih keluar sekali suara jantanmu, Mimi. Apa? Okey. Lepas 4 bulan. Nah, berarti penceritaanmu itu betul. Al-Quran menceritakan begitu. Tapi kau lepas tu lah, itu tidak boleh buat macam itu. Nah, cerita macam mau cerita dengan orang yang tidak tahu, kami pun tidak tahu semuanya ini. Kan? Nah, kami mau tahu. Nah, begitu. Okey, tak apa. Nah, kata Mimi, kita ini hidup 2 kali, mati 2 kali. Mati 2 kali, hidup 2 kali. Nah, itu menurut Mimi. Nah, jadi nanti dia orang sahkan. Jadi macam mana kita ni hidup, mati 2 kali, hidup 2 kali? Nah, mati pertama bilang Mimi ketika di alam rahim sebelum usia kita 4 bulan.
Lebih kurang begitu, bang. Kan? Nah, itu ketika itu kita mati. Dan kita hidup selepas 4 bulan. Selepas usia 4 bulan. Yaitu selepas ditiupkan roh masuk ke dalam kita. Begitu kan Mimi kan? Nah, ketika itu kita hidup. Hidup terus membesar sampai keluar 9 bulan 10 hari keluar kita. Nah kan? Dari baby besar, kanak-kanak, dari kanak-kanak jadi remaja, remaja jadi awal dewasa, dewasa jadi dewasa, dewasa jadi, lepas dewasa jadi tua, lepas tua jadi warga emas, gitu kan? Warga emas. Lepas warga emas, nah ada sebelum warga emas istilahnya tua bangka orang bilang. Okay? Masuk warga emas. Nah, selepas warga emas apa? Tua kerepot. Kau ni melampau, Bamizi. Mana ada istilah itu? Selepas warga emas apa? Mati. Nampak? Itu mati yang kedua. Begitu kan? Nah, selepas mati yang kedua berarti baru 2 kali mati, sekali hidup. Nah, lagi satu hidup yang mana? Nah, dibangkitkan semula di hari akhirat kelak. Wah, dah itu hidup yang kedua. Nah, berarti betul kau Mimi, 2 kali hidup, 2 kali mati. Nah, jadi Allah bilang dalam Quran begitu. Kan? Summa yumitukum, kemudian kamu mati. Summa ahyakum. Macam mana bunyinya tadi? Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan wa kuntum amwatan, sedangkan kamu dalam keadaan mati. Fa ahyakum, kami hidupkan kamu. Tsumma yumitukum, kemudian mematikan kamu. Selepas usia emas itu Allah mematikan kita. Tsumma yuhyikum, kemudian menghidupkan kamu semula. Nah, berapa kali? 2 kali kan? Tsumma ilaihi turja'un, dan kemudian kamu akan menghadap kami, kata Allah Subhanahu wa taala. Allah, ya Allah. Nah, itu jelas sudah. Kan? Jadi Allah tanya kita, bang, macam mana kita boleh kufur kepada Allah? Sedangkan Allah memberi kita nikmat-nikmat ataupun ganjaran-ganjaran yang kita sebutkan tadi 2 kali, bang, di akhirat, di dunia dan di akhirat. Di akhirat dan di dunia. Nah, yang di dunia yang kita bilang tadi itu ganjaran itu dari ada 2 pandangan, ada 2 bentuk ganjarannya. Tadi kita bilang 2 kali kan, satu akhirat, satu dunia. Nah, yang di dunia itu ada 2 bentuknya. Ganjaran yang di dunia itu ada 2 bentuknya. Pertama, ganjaran yang umum. Nah, babit dulu supaya kita tidak keliru istilah ya. Pertama adalah ganjaran yang umum. Nah, maksud ganjaran yang umum adalah ganjaran yang diperolehi, didapati oleh semua makhluk Allah Subhanahu wa taala. Ganjaran yang diperolehi oleh semua makhluk Allah Subhanahu wa taala, terutama kita manusia kan. Nah, ganjaran-ganjaran umum. Kau baik kah, kau jahat kah, kau soleh kah, kau kafir kah, kau murtad kah, kau apa kah? Nah, kau akan mendapat apa yang dinamakan ganjaran itu. Nah, itu bilang ganjaran yang umum. Istilahnya, okey. Dan yang kedua, ganjaran yang kedua adalah ganjaran yang khusus. Nah, ganjaran yang khusus itu kita akan bincangkan di atas kitab kita nanti. Nah, ganjaran yang khusus itu untuk siapa? Untuk orang-orang yang taat dan patuh kepada Allah Subhanahu wa taala, atau kita istilahkan dengan istilah tasawufnya adalah orang yang baik hubungannya dengan Allah dan baik perhubungannya dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, sampai di situ kita berhenti, kemudian kata musannif, wallahu a'lam. Ada soalan kah? Ada soalan tiada?
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma iftah lana futuhal arifin warzuqna fahman nabiyyin waj'alna min ibadikas salihin. Allahumma ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'ama Allah minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin. Allahumma rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husna ibadatik. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum.